On rõõm tervitada Flora toetajate peres Antalis aktsiaseltsi, Mart Orav, Antalis aktsiaseltsi reklaamaterjade osakonna müügijuht. Neil hetkedel, mil me sinuga siin Antalise suures laos tänassilmas laagris räägime, kleebitakse Hansabussi angaaris uut Flora tiimibussi, mille valmistamisele oli Antalis lahkesti nõus appi tulema. Räägi meile sellest materjalist, mille te Flora bussi tegemise jaoks eraldasite. Mis materjalis on, mida sellega teha saab, miks ta hea on? Tegemist on nii-öelda siis auto printikilede nii-öelda tipptootega, et kus on kõige keerulisemad pinnad, suured valtsid, mida keerulisem pind, seda parem kile peab seal olema ja antud kile, mis läheb FC Flora bussi peale on nii-öelda kõige parem kile, mis nii-öelda turul on saada. Aga ometigi ei ole see ainus materjal, mida Antalisest osta saab, reklaamkilede valik on teil ju tegelikult märksa laiem. Tõesti, meil on olemas nii-öelda kõige tavalisemad klepsumaterjali, valged klepsumaterjali, millega saab teha lühiajalis kampaania reklaami ja see nii-öelda siis, et teises küljest on tõesti siis meil nii-öelda tipptooted on siis Avery ja ka Arloni autode ülekiletamiskiled ja kõik, mis sinna vahele jääb, nii värviline kile, printikile ja samas ka plaatmaterjalid. Tean, et Antalis on äärmiselt paindlik tarnaaegade osas. Kui kiiresti saab kätte inimene, kes soovib oma autot üle kiletada materjali teie laust? Meil on suhteliselt suur värviliste autokilede valik. Et meil on koha peal laos kuskil 50-60 värvitooni. Ja need, mida meil laos ei ole, siis nende tarnaaeg Euroopast on nädal maksimaalselt kaks. Kokku suudame pakkuda kuskil 100-120 tooni erinevaid autode värvilised kilesid. Ja no ütleme, et pooled on saadal nii-öelda järgmiseks päevaks ja ülejäänud siis paari nädala jooksul. Ei tohiks olla see probleem, et töö sellepärast tegemata jääb, et kilet ei ole. Täna me kleebime siis suurt reisibussi üle, millega siis hakkab tiim mööda Eestit oma asju ajama. Ja väga ühtlaselt hallist siis ilusaks, värviliseks ja roheliseks. Suurte asjade kõrval teeb reklaamipaigal soovige väikeseid asju. Et räägi, mida täpsemalt? Noh, toome näite siis väiksed riietusruumi kappide reklaamid, mis on siis 10x10 cm suuruses. Ja lõpetades siis reisibussidega tegelikult ei ole väga vahet. Kõik, mis on seotud kleebistega ja selle paigaldusega ja tootmisega, teeme ära. Siin töökoja ukse ees seisab üks väga kirju auto, mis on samamoodi kleebitud üle meie hea koostööpartneri Antalise poolt arustatud Avery kiledega. Sellise autoga linnaliikluses sõites pöörab päid päris palju. Oled sa sattunud ka mõnda liiklusohtliku olukorda? Liiklusohtliku olukorda sattunud ei ole, küll aga kingitud õlle Saaremaal kätt surudes, et väga ilus auto. Ehk siis reaktsioon on pigem positiivne ja reklaam tasub ära. Kas võime loota, et reklaamipaigaldus OÜ ja Flora koostöö jätkub tulevikuski? Noh, anname oma parima ja kui on kõik rahul, siis miks mitte? Absoluutselt. See Flora päravaht Mait Toom. Sellest hooajast on meil tänu Hansabussile ja mitmetele teistelegi headele toetajatele kasutada luksuslik tiimibuss, mille tagaotsa, nagu me taustal võime näha, ehib sinu näopilt. Meeskonna liikmen oskad kindlasti öelda, kuivõrd tähtis ja oluline on meeskonna jaoks üldse see, et mängule sõit toimuks võimalikult mugavalt ja vähe väsitavalt. See on kindlasti tähtis, et võib arvata küll, et Eesti on väike, et mis need otsad ikka on, et 2,5 tundi, 3 tundi maksimum istuda, aga kui sa lähed mängule peale seda, kui sa oled näiteks istnud kellegi kõrvuti seal
pool korda pool meetrises ruudus, et siis on ikka jalad ja liiges on päris kanged. Et väiksematel meestel võibolla seda probleemi ei ole nagu Sakaria ja Frolov, aga pikemad poisid ikka, nendel on raskusi seal kitsas bussis, et hea tiimibuss annab kindlasti parema tunde mängu jaoks, et sul on liigesed kõik lahti. Ma saaks kõiki tänada, kes on selle bussi taga, kes on suutnud meile selle välja ajada, et suured tänud kõigile.